E skuridat ta trese peliger, e skuridat ta trese inseguridat, asta tambe, sigur sigur, e ta trese un peliger tambe pa loke ta trata tráfiko. Nos tin hopi hende ta kana riba e kaya aki anochi, sea ta hasi gemastik, nan ta kana pa baha peso, gewon peaton, nan ta bini di trabou, i tambe nos tin siudadanonan ku ta biba riba e kaya aki, i pa es motibo nan a aserká mi persona pa mi por vosiferá pa nan e inseguridat ku nan ta sinti ariba e kaya aki. Despues ku mi a trese e petishon di pueblo na Minister Otmar Oduber i tambe mi a trese petishon kla i raspá pa e direktor di DOW, señor Marlon Cruz, mi a haña oido i awe DOW a kuminsá kaba ku e proseso pa drecha e lusnan, esunnan ku por drecha i esunnan ku no por drecha a pone a improvisá i a pone solar lightsnan tanten. Pakiko tanten? E lusnan aki tin nan defekto ku nan e lusnan aki mester wòrdu kambiá. DOW lo mester bai otro aña den un proseso di un openbare aanbesteding pa wak ken lo bai gana e bid pa e proyekto aki i despues ku nan hasi e openbare aanbesteding i nos sa ken a gana e bid pa loke ta trata di renobashon di e pal di lusnan aki, sigur sigur nos lo mira pal di lusnan nobo lo ta akinan riba e kaminda di Bernardstraat. Mi kier a pidi tambe e siudadanonan di pariba di brug un poko mas pasenshi pasobra otro aña e openbare aanbesteding ta bai tuma lugá, e kaya lo haña su iluminashon manera nos tur ta deseá.